RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta tekove cárcel rehe. Jajuhu José rembiasakue Bíbliape. José rehe oñemboja oviola hague imburuvicha rembirekópe. Ha'e ndojapóikuri mba'eve ha oñemondo chupe cárcel-pe. José orekókuri treinta áño. Ojerovia Ñandejárare ha Ñandejára oĩ hendive José oĩ aja cárcel-pe, omba'apo kyre'ỹ ha oipytyvõ maymávape. Peteĩ jey, rréi Egipto pegua oikotevẽ pytyvõ. José omyesakã rréipe ohechava'ekue iképe. Rréi oguerohoryeterei upéva ha omoĩ Josépe mburuvicháramo Egíptope. Ñandejára omoambue José rembiasa vai mba'e porãme. José ohejapákuri Ñandejára pópe hembiasa. Ñandejára omoĩ ipype mborayhu ha ñyrõ hapichakuérare. Ejerovia Jesucristo rehe, omanova'ekue nde rayhuhápe kurusúre, emoĩ ipópe nde rekove. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.